Bonswar fami. Savedir, kouma zot kone, zordi nou Death Race match ki nou pe organize enn deziem fwa, parski nou premie fwa ti inpe, ti ena enn ta problem avek enn ta zwer. Me sa fwa la, ena preske tou, anfin, tou zwer registered. Normalman, nou bann ti bizin ena 100 zwer, me enn ta zwer pa'nn rantre, ena 74. E alafin, mo'nn bizin kit kat zwer. Anfin, mo'nn kit kat zwer, parski kat zwer pa ti download zot map. Donk, zot dir mo'nn kit zot out, me zot pa ti download zot map. Bon, pou lemoman, zot tou kone, sa map la, li pou start anba la. Man, mo gagn traka kan mo zwe kad enn kou. Anfin, match la pe koumans lor Vallée Del Mar. Mo espere zot tou kone kot bizin vini ek personn pa touye zordi. Bon, mesie, la nou lor Dark Haze, ena lekip Lil Water. Mo pa tro konn lekip la zot nom, seki ena zis zot zwer zot nom, sa pena name tag. Ena lekip Dark Haze, lekip Dark Haze ankor, NOP, nou gagnan du Hide and Seek, ena TLU. TLU, mo trouv enn zwer sorti dan slot 7, li met enn lot zwer kot li, pa kone ki'nn arive. Michael Mushroom, pa gagn kont, MBS, dapre panse. Wendy ni pe zwe solo, lekip Elite, e lekip Back to Lobby. Ena lekip Aimbot, lekip Commando, lekip FF, lekip Ecstasy, lekip BX, Don't Clutch, Unex, lekip God, lekip BBC, FMG, RKO. Anfin, ta lekip, Seven Sense Majesty pou donn depar zordi. Bon, nou chek enn kou kot bann dimoun la pe desann inpe. Bon, bann seki pe desann mari lwin map la, la, mo espere zot fini rant kot sa Vallée Del, pa ki zafer la, avan start match, hein. Parski normalman, zafer la pou start 20h10. Match la pou start 20h10, si pena okenn kase ni sa. Nou get enn kou kot bann la pe desann, sa bann la bann malin pe desann pre ar pon. Mo get Seven Sense Majesty, Seven Sense Majesty pou donn depar. Seven Sense Majesty pe pike, sa bon li gagn flare gun, li kapav donn enn zoli depar. E KO MU Devil devan li. Devil Girls, VIP Ace. E nou chek enn kou nou ti kamarad Strike, Strike kot kapav vinn desann zordi. Strike kote, Strike, fami, Strike kote. Strike ti enn akote ar Majesty, mo rapel. Strike. Mo rapel zot, Strike, se enn parmi nou bann admin ki pe fer giveaway ansam. Zot kapav follow li lor TikTok, demann li inpe zafer si zot pa tro konpran. Li enn ki pe reponn tou bann kestion. E li pe zwe avek DU. DU, so ti madam. Seven Sense Majesty pe rod enn ti flare gun, esperon li gagn flare gun pou donn enn zoli depar. E sa korek, nou get enn kout kot pon ki pe deroule. Esperon personn pa pe touye, personn pa pe touye, zot tou pe respekte zordi. E sa dimoun la isi, kisannla pou gagn transpor, kisannla pa pou gagn transpor. Mo get enn kou lor pon, kisannla gagn transpor. Kouma zot trouve lekip XO la mem, MRU, lekip Hacker, Seven Sense pe rod so ti bann ti loot, li pa neseser transpor li. Bella, Royal, Samdou, ti lekip Friapin, lekip RKO, MU Devil, sa bann ti zwer serye. E, mo tann enn ti son pistole par la, par la, la ki pe deroule lor lekip Royal, 46. Samdou, pa zot sa. Non, sa ti pe tir kout bal la. Pa fer per, frer, bann la koumans kas ni sa dimoun sa. Lerla mem dimoun koumans panike, panse bizin fight back. Berry tou lamem. Nou chek enn kou bann lezot zwer kot inn desann. Savedir, tchou, frer, to mari lwin, twa, Lunatic. Bizin pran lesans vini sa. E, to ena kot Sami Radio la, to vini la, frer. Ale, siples. Seki gagn motosiklet, mo trouv zot pou bien avantaze dan sa match la. E, sorry, pa pou respekte zot tou, mo dir la. Twa, to pe galoupe, to rod enn de loot. E, mo espere mo met pistole dan zafer la, parski lerla fwa mo ti met AR tou. Atansion, zot pe rod AR dan match la, parski advance sa, ena zis pistole, lekip TLU 666, leader du 666. Se enn gran lekip sa, depi mo koumans zwe PUBG, bann premie lekip mo ti kone, lekip TLU. Wi, mo ti pe mari tann parle de TLU. Anfin, bon, pa enn vie zwer, non, enn zwer sezon 11. Chek enn kou Majesty si inn ariv lor pon, 74 dimoun vivan, sa zot tou ankor pe respekte. Majesty, e, Majesty inn gagn aer, sak kout mo tir aer, zafer la vinn aer, man. Mo espere personn pa tir kout aer dan match la. Esperon zot tou pran pistole. Ramas sa aer la. Ramas sa aer la. Kouma li gagn aer dan match? Pa gagn konpran advance sa kouma deroule, me mo kone selman match dernie fwa, si mo ti met, mo ti tir aer, sa fwa la, si mo tir aer, me zafer la pa aret mem. Zafer la pa le dakor, zis pistole. Ale, right. Bon, mo fini dir, anfin, mo espere, si mo trouv de zwer, swa trwa zwer inn servi aer, mo pou bann zot. Me si mo trouv laplipar inn servi aer, mo kapav donn enn sans, parski, anfin, pa kone si mo pou donn sans. Tou depan mo mood sa. E lekip TLU Org pe zwe avek enn dimoun mo pa tro kone, swa li mem li pa tro kone. Lekip FF. Sa enn lekip fer fraka dan enn scrim sa. Shotgun dan lame. E be, ki deroule sa? Pa gagn konpran, serye, pa gagn konpran kouma zot gagn tou fizi. Me, anfin. Donk, pourtan, mo met enn advance room, mo gaspiy 100 UC pou nanye dan zafer la, savedir la. Ale, right. Bon, mo get enn kou lor pon ki pe deroule, lor pon, anfin, expected enn kou lor pon, Majesty laba. Bon, mo desann enn tigit pli anba. Tou dimoun inn vinn lor pon, mo espere personn pa kraz zot kamwat. Mo trouv lekip God mari par deryer, kifer God par deryer laba? God inn gagn, ayo, BTL tonbe laba. Ki lekip inn tonbe la? BTL, sa, ayo, inn fini tou, inn fini tou. Ti enn solo sa. Ki lekip inn fer kill la? Ayo, mo frer. Kifer to al kraz zwer to isi? Non, me selman lekip ti enn solo sa. Normalman, match la ti bizin duo. Limem ki pou donn depar la, frer, ki to pe gete koumsa? Bon, mo espere Majesty inn dir li, mo pe donn li enn sans. Pa prese. Zafer la pe start mem la. Bon, mo trouv enn lekip pe tro ale devan. Pa prese, frer, pa prese, pa prese, pa prese, pa prese, pa prese. Lekip Psycho inn retourne, lekip pe desann, lekip pe retourne. Retourne, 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 pa prese, pa prese. Bann lezot lekip pankor vini. Pa prese, pa prese personn. Zafer la pe koumans pare la. Esperon zot tou fini vinn lor checkpoint, me mo ti dir zis 10 minit. Malerezman, seki pankor vini dan 10 minit. Bon, sa, waw! Tou transpor aligne. Rant dan zot plas, rant dan zot plas, zot tou. Rant dan zot plas, mesie, madam. RKO, retourn deryer. Retourn deryer, retourn deryer, retourn deryer, frer. Match la pou start la. Vwala, nou trouv TLU, lekip Friyapin, lekip Aimbot lor start line. Majesty pou donn so depar biento, bann seki vinn an retar, mo bien sagrin pou zot. E mo get enn kou lor so, sa ena finn fini koumans roule, mo trouv FF finn fini koumans roule, malerezman, mo panse. E donn sa depar la, Majesty, donn sa depar la, Majesty. Mo anvi gagn sa depar la. Start, Majesty, start, start, start. Start, start, start. Start, start. Enn sel kout bal inn tire la. Bon, nou trouv enn ta lekip fini koumans tir kout bal. Me malerezman, Majesty donn enn pe fos depar. Bon, nou al get enn kou Nou gagn pli pre, koumadir, dan zafer la. Spectate zafer la. E lekip Dark Haze, lekip Dark Haze fini koumans start, nou trouv devan, enn kout bal pe deroule. E malerezman, mo pa kapav spectate lor drone. Zafer la hard, zafer la tro rapid, bann la ve dir. Dark Haze, Dark Haze devan, RKO, lekip RKO nimero 28. 28 divan ek so motosiklet, zot bizin aret li la, frer, si pa arete, maye la. RKO dir mwa ki divan. Pena personn pou kapav swiv la. RKO, mo krwar gagn sa zordi, ne. Anfin, esperon. Ecstasy pe al, aster FF pe retourne. Gagn kou ki lekip pe shoot lor bann la. Ayo, tro, tro lwin. Nou get enn kou TLU ki pe fer devan. Non, TDK sa, TDK, enn bis, frer, enn bis pou ale la. Enn bis pou ale la. Zafer la mesan tou. E deryer nou trouv lekip Dark. E, wey, zafer la fini start. Malerezman, pa'nn trouv strike lor start line. E RKO fini fer preske enn kar map. E RKO pran motosiklet, mark lavantaz li ena lor sa motosiklet la. Heal, heal, frer, heal, frer. Bann la pe pran isi, bann la kapav aret twa zordi la. Bon, sa pa fer nanye. Nou get lekip ki deryer li kote. Lekip Hans lor motosiklet, lekip Strike. E, Strike pa tro lwin ar zot nanye, mo espere Hans aret zot. E sa korek, e nou gagn enn tigit omilie, omilie mo trouv pou kapav pran enn fight laba la. E, wey, aret sa bann zwer lor motosiklet la, aret sa bann zwer lor motosiklet la. Enn transpor an plas, mo pa trouv kret nanye, sanz transpor, mo panse. Sa fami team up sa. Ale, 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 fer enn lizaz, twa koz tousel, pena personn pou shoot. Lekip Free Apin, korek twa. E non, e non, bizin shoot la, bizin shoot la. Frer, seki gagn motosiklet, mark lavantaz ena. Lekip TLU, pa deryer. Lekip TLU. TLU, Diego, good. Kifer mo pa'nn pran motosiklet? TLU Sky, TLU 666. La, mo trouve zot pe al enn long drive plito la. La, pa tro konpetision la. Transpor anflame. TLU Arc, pa deryer, TLU Arc pe marse. Ok, ale right. Mo get lekip RKO, mo trouv fami ar zot laba la. Ki deroule sa? Fami koste, frer. E, wey, shoot lor sa de. Fode zot, dan motosiklet la, zot tonbe boner, boner, ha. Ale right, pe sanze, pe heal enn tigit. Ayo, frer, pa gagn heal la. Bon, sa korek, zafer la pe record. Wey, ziska mo panse RKO pou sanz transpor ki nou, anfin, sanz sit ki nou pou trouv inpe dimoun kapav zwenn zot. E pou lemoman, ena enn fight isi, mo panse. Non, pena fight, Free Apin korek. E zone la fini koumans ferme, zone, normalman, mo kone enn ta dimoun pou dezavantaz zot, me sem ki ni sa la, enn ta dimoun pou tonbe gras a zone. Mo trouv lekip BX, lekip BX pe trase. Lekip, enn lekip anba ki ena avek, lekip lor pon, lekip lor pon, finalman. Hans up, ah la la. E, start, frer, lontan match la fini start, man. Deroule sa. Frer, lontan match la fini start, frer. Match la fini start, man. Enn ta pa kone ki match la fini start. Majesty kot inn ale? Majesty, mo krwar inn ale. Majesty ti bizin pe dir zot match la fini start. Zot fer enn deziem parkour. Ale, right. Mo anvi get sa deziem parkour la. Deziem parkour. Round 2, bann la ve dir. La, vous expected sa, na, si la, sa, ena de match de kote la. Ale, right. Bon, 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 si lor deziem parkour la, si mo pou donn enn pri la, parski zot tou start lor deziem, mo dir de round 2. Parmi sa bann la, seki fer, savedir seki fer premie, sa bann la, mo krwar mo donn enn loto sakenn. Si zot resi rant lor finish line. Expected. Zot mor. Ah, mo tann dir, pe dir si zot mor lor all. Tro tar, frer, tou mor. Wi, Dakshesh inn mor, frer. Si to lor all, Dakshesh inn mor. Non, non, mo ankor vivan. Dakshesh ankor vivan, li pe dir. M4 Jordan avek TLU York. M4 Jordan ek TLU York, mo panse de lekip diferan. Enn team up. Save pa zwe. TLU dir kouma, fer nizar pou mont lor transpor. E E, wey, mari serye, enn round 2, seki gagne pou bann la, mo ankor gagn loto, malerezman, mo ti fini dir, match la start dan 5 minit. La nou Dark Evil, Dark Evil devan. E, wey, FMG net limem, parski mo panse, RKO, RKO devan net, frer. RKO pe sanz la, pe sanz transpor, non, pe met lavi. Wey, mo ti dir, lem ki pou kapav atrape la. Maye, maye, maye. Si tonbe, tonbe la, hein. Si tonbe, mo panse RKO perdi lavantaz net la, hein. Nou get Draknil, Draknil ki'nn deroule. Draknil so teammate inn tonbe, inn mor. Ah, mo frer, la to bizin rod heal tou la. Wey, mari problem lor twa la, mo frer. Mo ti panse enn admin pou gagn sa, mo fer inpe lekonomi dan bazar, maye, me pa grav. Samem ki serye, touzour gagn zot lasans, gagn inpe isi. Bon, kone enn ta pa pe zwe zis pou isi, enn ta pe zwe pou zis fun sim, samem ki serye. E enn ta pe gagn isi pou sanz zot nom. Biento, kouma mo dir zot, pou ena enn giveaway de 2000 isi, sa mwa la mem. Enn parmi bann subscribers, pa bliye subscribe, comment, like, get tou bann video pou zot ena plis sans, parski li pou enn tiraz osor. Wey, e isi round 2, round 2, nou gagn enn gou si enn dimoun parmi zot pou gagn loto sakenn. Mo trouv AWM Panda inpe tousel. Isi MRU, MBS, ek Michael Mushroom. Ale, right. TLU 666 tonbe, kouma TLU 6, TLU 666 tonbe laba. Sky Toon tonbe, lekip TLU mat, malerezman, zot pli for lor scrim ki lor Death Race. E, wey, lekip Dark, 5 kill touzour. Bon, pa penaliz zot parski zot kraz enn solo. Normalman, match la sipoze duo e, bon, pou get enn kou lor sa. Mwa, mo donn zot enn sans parski normalman, zot kraz enn solo ek solo, enn mor direk. Bon, sa, zot donn enn lasans revive. Zot bann touyer pistole, nanye. E RKO, RKO ankor devan, so teammate ankor vivan. Eski zot pou ena ase heal? Zot pe desann pou loot, wey. Wey, tonbe, tonbe, tonbe. Roy tonbe. Malerezman, zone pe koumans kas zot ni sa. Zone la pa ase lwin, non, zot bizin loot inpe heal, bann frer, malerezman. E parti isi, mo trouv enn doublaz pe deroule. Isi, bann ave dir, e Sadato vs Isaacs. Wey. Isaacs kont Sadato isi. Non, mayem. Non, sa na pe pedale li, tia. Frer. Zordi dime. Ale, pa grav. Mo trouv enn lekip pe tonbe laba, Dark Haze, vini Draknil Molotov limem, parski li dir koumsa plito li. Anfin, pa kone ki li dir dan so latet, li mem kone. Dark Haze la mem, RKO ansam, Devil Girls, Devil Girls ki lekip sa, VIP Ace, so teammate fini tonbe. Mo deske trwa plas, mo ena bay lor baz. E round 2, lot kote, M4 Jordan ek TLU. Mo panse, Sky fini tonbe taler la, non? Wey, TLU Ox la. Sa korek, mo get enn kout kot pon, sa ena ki pe fer kot pon. Li, li pe atann gagnan vini pou gete si kapav fer enn deal, kapav gagn inpe isi, kado. Li al loot inpe kret. Mo krwar li fer lakours an galoupan, an marsan. Sann Marcelinus, sann la. E se nou ki nou pe trouve Dark Haze inn depas RKO. Avek so ti transpor, li'nn tras-trase, li'nn vini. Korek twa, pre pou lakours, pre pou fini. Res zis, mo panse, enn kar match. Dark Haze ki pe fer enn kours laba. Mo trouv lekip God, lekip God, lekip God. Non, lekip RKO tonbe. Tchou, RKO tonbe. Rode, rode, vit, vit, rode, vit. Non, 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 RKO ankor la mem. Devil, Devil ve dir kouma bor sa mem. Al loot laba, al loot laba. Al loot. Donn zot lor all, bann frer. Nou get enn kou parti isi, mo trouv Dark Haze mari lavans lor zot tou. Dark Haze, sa dir L Adesh, L Elijah. Bandaz, bandaz. Bandaz, bandaz, frer, bandaz. Tann tou seki ve dir lor all, pa rini sa tou. E mo trouv enn lekip pe tonbe laba, M4 Jordan, e mari zoli team up sa. Jordan pe fer TLU koste, enn loto pare pou zot resi rant lor. Ala la, frer, ti bizin tap ar pie la. Samem dir kan ena bann bon soufer dan match. E mo get enn kout par deryer ki pe deroule laba, sa de la inn koumans inpe an retar, pa grav, prosenn match. Dark Haze, mo trouv zot mem premie. Premie e FX Ecstasy ti koumans an retar. To pa deziem la, frer, to mem premie la, frer. Ayo, mo dir ayo. Li pa donn healing, non, li sa. Eh, mo donn healing fwa trwa, frer. Healing plin ladan la, frer. Eh, mo... Eh, mo rod lekip God, mo pa pe trouve. God inn koumans an retar, ki fer? Wey, God inn koumans mari an retar, me mo ti trouv zot mari devan tou. Eh, li pe, isi rod li, li. Rod li. Eh, man, akote Mo get lekip devan, eh, devan laba. Li pa bien sa. Lekip God ki laba la? Eh wi, lekip God deryer net li. Enn zwer tonbe. Donk, komando, komando dir, ale. Ale. Wey, ale, rouli, rouli, rouli. Wey, la mo trouv lekip Dark Haze mem, mo panse gagnan, hein, parski, wey, zot pre pou rant lor lalign drwat final. Isi, bann kas inpoz lor pon. PX, mo res bet kouma lekip God inn sorti an, koumans an retar koumsa. E Dark Haze, oh, ena de lekip Dark Haze, mo pe trouve kouma dir la. Wey, ena de lekip Dark Haze. Dark Haze Avi ek Dark Haze. Les mo screenshot sa. Sa Dark Haze isi la. Wey, mo bizin screenshot sa lekip la pou rapel bien. To krwar si bann lot malin la inn fini mor, bann la pe koze lor all. Pa grav, sa ve dir, wey, lekip Dark Haze gagne finalman, hein. Mo trouv lekip Dark Haze, wey. Round 2, Ecstasy, God Odin. God Odin ena kill, pena lavantaz ou soz, non, malerezman. E KOM Unity bien devan, pa kone ki ena rezilta alafin. E mo trouve lor zot pe dir pa donn zot heal. Heal ti fwa trwa, frer, pa kone ki ena arive. E, anfin, bann advance blan, mo pa tro konpran li. Jordan, Jordan avek Third York. Sa korek. Mo get enn kout Dark Haze, mo Dark Haze, mo konn rant lor. Ekout, fer lavis la, vit par la, fer par la, la. La, pran dan. Wey, ale, ale, ale. Sa lekel fini. Non, pa gagn drwa loot, man. Eski Dark Haze inn gagne? Sa mo ti deplas la, pi mo ti deplas la, yem, mo konn gagn. Non, non, pa li. Eh, non, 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 kote ye la, non, kote ye, enn moman. Eski Dark Haze inn rant lor finish line? Sa nou pou bizin al tcheke la. Enn moman, mo ti, me pe ankor vini la. RKMU Devil. Pa vre, wa. Eski Dark Haze inn resi rant lor lalign drwat final? Anfin, inn resi rant lor finish line. Kadav tonbe la. Sa ki nou bizin al tcheke. Si li resi rantre, zot inn gagne. Sinon, deziem one. Eh, Yash, Yash tras lavi laba, Yash tras lavi laba. Ah, wey, lekip AG Devil, mo pa kone. Lekip God, nou al expecte God pe fer enn, non, pa pou ka trouve, pa pou trouve, non. Tchou, God zete. Ah wi, touzour, man. Sis dimoun inn pran ale, ta, eh. Sis dimoun inn pran ale, ale, ray. Pran inpe loot, frer. Loot inpe la, God. Bon, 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 se zot finn trouve ki zafer la inn fini maye, e KO tonbe laba. E KO tonbe anba. E anfin, nou pou zis tchek enn kou si lekip Dark inn rant lor lalign drwat final, anfin, resi rant lor finish line. E sinon, mo pa panse okenn dimoun pou kapav depas kot depi zot inn arive. Seki inn ariv plis lor match la, savedir li pe gagne de tout fason. E mo gagn ekout lekip Bella, lekip Bella ki pe deroule laba. Bella Berry. Bella Berry pe dir, aster nou kapav start zafer la, nou pa gagn traka, nou kapav gagne. Lespwar fe viv. Isi, bann la ankor pe trase pou gagn ti loto. Normalman, si round 2 la, bann la ti pou resi rant lor lalign drwat final, mo ti pou donn zot enn loto sakenn. Me mo pa trouv sa. Elijah. Elijah, si to resi depas lekip Dark Haze, mo panse to mem pou gagne. Anfin, touzour mo bizin al check lor record. Eski Dark Haze inn tous finish line? Parski mo pa'nn sa ou ta, mo pa'nn resi tcheke. Me mem sa, si zot inn fer plis ki zot tou dan match la, be, zot mem pe gagne. Sa lekip la tonbe, L, lekip L tonbe. Bon, zis seki mo ena pou dir zot, mersi boukou. Zot tou, mo trouv enn real inn respekte tou seki mo'nn dir. Zis, malerezman, enn tank koumans an retar, me zot tou inn trouve. Si mo ti donn plis ki 10 minit pou loot ek vinn lor checkpoint, zone la ti fini ferm net. Mem mo met zone la ferm pli dousman kapav, malerezman, zone la ti fini ferm, mo kalkil lor 10 minit, e mo trouv enn lekip inn resi rant lor finish line. Lekip God pe vini mem, wi, 8 kill. God, zot bann lekip ki zot vini pou pran Nissan, zot pa vini pou vinn fight, pa ki, non. Vini, vinn pran zot Nissan. E gagn, perdi, zot dir pou vi zot inn partisipe. Mo trouv LA inn tonbe, be savedir lekip Dark Haze mem inn gagne. Ki Dark Haze ti ete, mo pa kone exakteman ki Dark Haze ti ete. Nou va chek enn kou la screenshot mo ti fer pandan match la. E, wi, lekip Bella e Berry lao net, hacker. Li dir kouma li al fer enn ti letour dan Miramar, li get enn kou le peizaz. LPC pe rant dan zone, li dir mo survive, mo get enn kou si gagn enn ti kas anplis, ki mo dir. Li pe loot enn drop. Wi, enn AWM pou twa. MBS ek God. Final ant MBS ek God. God dir, li fer enn shortcut nou ale, frer. MBS ek Michael Mushroom. Mo get enn kou si match la pe record. Yes, pe record. Bon, mesie, mo krwar mo cancel. Non, mo atann match la fini touzour. E mo kapav koz enn tigit. Bon, mo fer pa lamem ar zot. Kouma zot kone. Bon, pou bann lezot ki pe gete, pe dir mwa zot register e zot bann seleksione, sepa kwa. Zot al get lor Discord, zot trouve, zot konte parmi top 50 ki'nn register e inn confirm zot registration. Be, inn seleksionn zot tou, inn fer zot tou partisipe. Mem sa, lot kou nou pou fer enn tigit pli boukou registration, parski bann seki pa resi rantre, la, li vinn tro tigit zwer dan room. E boukou zwer pa gagn zot lasans partisipe. E mwa, mo pa pe interese gagn 100 zwer ki fer room la ranpli. Mo interese zot tou gagn pli boukou dimoun gagn pli boukou sans. E sa, kouma zot kone, korek. E Death Race match zordi inn fini. E mo panse lot semenn, swa samdi, swa apartir lot semenn, nou pou refer enn nouvo event. Li pa pou hide and seek, li pa pou Death Race, li pou enn nouvo event. Nou pe kalkil lor bann rules, e li pou enpe plis ise. Nou pou donn enpe pli boukou dimoun, nou pou donn anviron 10 gagnan, mo panse, me li pa pou boukou ise, li pou 100 ise par gagnan, sepa ki ete. Nou pe kalkil sa, swa nou pe kalkil 180 ise, pou seki interese gagn ID, rename ID, sepa kwa, nou pe kalkil lor komie zwer, komie ise nou pou done. E pa bliye, mo ti dir, mo ti promet zot tou, kan pou ariv 1000 subscribers, mo pou fer enn giveaway de 2000 ise. E mo tini mo promes, kouma zot kone, mo dir seki mo dir, mo fer, e, wi, sa semenn la, ou sa mwa la mem, nou pou fer enn tiraz osor parmi tou subscribers ki mo ena, e mo pou, wi, sa, wi. Nou fer enn tiraz osor lor enn live, swa nou fer enn video. Mo prefer fer li lor enn live pou personn pa dir mwa mo fer kit preferans, parski enn ta panse mo fer preferans, mo pa fer okenn preferans, okenn zwer, okenn nanye. Tou zwer ki chat ar mwa lor TikTok, ki dir mwa, "Wi, mo follow twa, mo fer sa, mo pa fer okenn sa." Mo get zis dapre bann first come, first serve. E ti zwer, gran zwer, gran lekip, tier 1, tier 2, mo pa get tousala, zis seki premie vini, anrezistre, swiv dapre mo dir, pa fann okenn kaka dan okenn mo bann event. E zot gagn lasans partisipe. Pou bann seki an retar, savedir nou fer event, seki pa tro kone, nou fer bann event sak semenn. Pena okenn registration fee, zame mo pran okenn registration fee avek zot. Mem pou ena bann tournwa, biento nou fer bann stream, nou fer bann giveaway enpe pli for. E mo pe trouv, anfin, nou pou esey fer bann sponsor, anfin, pa sponsor, me nou pe esey donn zot bann voucher osi. Li pa pou zis touletan PUBG, nou donn zot bann voucher pou bann lezot zafer, be, anfin, si zot interese, mo pou met bann kestion, zot pou gete si zot interese, bann vot, tousala, zot interese avek voucher osi, mo pou fer. E sa korek, pa bliye subscribe Cosmo Gaming pou tou zot ena lasans partisipe, parski si zot inn gagn aster la, ek aster ki zot pe al subscribe, zot pri al a la second survivor, swa second position. Kouma zot kone, lor Death Race match, ti ena enn garson ti gagne, me ti ena enn kill. Savedir li pa respekte nou rules. Mem li finn fer enn erer, parski ti la enn piti serye, me li finn fer enn erer. Me rules are rules, savedir seki inn dir, to bizin respekte sa. E pri la ti al a second survivor, si zot anvi al check mo bann giveaway, zot kapav rant lor Seven Sense Cosmo lor TikTok, zot pou trouve. Pou tou bann kestion, follow Strike, END Strike, pou tou bann kestion ki ena. E wi, mo panse mo fini dir tou. touzour. Wi. E mersi boukou, zot tou inn partisipe, inn respekte rules, e retrouv enn OP quiz, nou last survival la dernie fwa. Sorry, match pe tro get match, me pe pli interese fer par la. Belaberry. E wi, Hacker, tou lamem. XC Devil, mo panse zot bizin fini match la enn fwa, bann frer. Mo pa pe anvi cut la, cut video la. Pandan zot fini match la, sey touye enn kou avan zot. Ki zot kapav pe koze ant zot la pou lemoman? Enn OP pe dir, kisannla inn gagne? Twa, to kone kisannla inn gagne? Wi, mam, seki ti pran motosiklet, koumansman la mem inn gagne. Nou ti kone nou pran motosiklet, mam la inn mal organize. Sa pe deroule laba, sa pe deroule laba, fini trouve sa. E touzour, anfin, pa kone aster, kanmem bann zwer ki, kouma dir, respekte tou, zot dakor seki pe dir zot. Ki zot kapav pe koze koumsa la? Wi, add mwa, follow mwa. Cauchemar Bread, sa mo panse pe deroule laba. E mo remarke, anfin, mo pa pou dir nanye lor sa, mo pa pou kas latet ar li isi, me touzour mo pe dir, mo remarke ki boukou dimoun, kan mo pe zwe lor Classic e Erangel, mo trouv boukou dimoun pe servi mo nom, wi, lor all, pe dir, wi, mo apel Seven Sense Cauchemar, mo pe fer sa, mo apel Seven Sense Cauchemar. Pa kone zot ena enn, mo pa gagn konpran. Me mo pa tro kas latet ar zot si. Touzour mo pe zis fer zot kone ki enn ta dimoun pe servi mo nom lor all, seki konn mo lavwa, konn mo lavwa, seki pa konn mo lavwa, malerezman, zot ava sa, anfin, si zot pe trouv mwa pe zoure lor all, zot fini kone pa mwa sa, parski mo pa tro koz zoure lor all, e anfin, mo pa tro koze lor all. Mo kontan ekout zot palab, me mo pa tro koze lor all. Alor, kan zot pe tann dir Seven Sense Cauchemar, pe dir zot vinn, sepa ki ABCD, zot trouve ena enn de figir enn troll, sepa ki ete. Anfin, pa tro kas latet, mo pa al peste ar zot, enn fun sa, zot fis, zot tou, zot enn fun net sa. E zis, kouma dir, pa tro pran kont si zot pe tann mo nom lor all, pe zoure, sepa ki zafer. Parski mo ena bann recording, mo ti anvi met lor TikTok, montre ki, wi, bann ta dimoun pe servi mo nom, fer enn grimas, fer enn senn, me mo kone enn ta zoure pe vini lor sa bann mesaz la, be, mo avoy met plito. Bon, mo panse mo terminn sa video la. Sur ce, zot tou inn fini konpran kisannla inn gagne. Anfin, mo pou refer enn ti review, mo pou remet enn kou lor bann video la, tousala, kisannla inn gagne, pa inn gagne. Zis mo espere kan mo save sa video la, li'nn save e li pena okenn bug, mo pa kone ki fer, me boukou dimoun dir iPhone mari bon, iPhone mari bon, mwa mo trouv iPhone enn ta bug lor sa. Ena pli boukou bug lor iPhone la ki lor PUBG. Bon, sur ce, mersi boukou e bonn sware, bonn zourne. Seki pe get video la zourne, pa bliye subscribe e silvouple, kan mo met enn video, pa peste ar Strike, dir li ki zot ti register an premie, li kone ki li pe fer, li kone kouma li pe organize lor kote registration. Mo pli donn enn ti konfians lor li, li pa pe fer okenn preferans, parski mo trouv boukou dimoun dir, "Wi, zot inn register, pa'nn pran zot, kifer pa'nn pran zot." Se zis zot bizin follow seki bann prosedir ki li'nn dir. Pou nou pa gagn okenn fake, pou tou nou bann event bien pase, e ok, mo ase fer par la. Mersi boukou, bonn sware tou lemonn. Bye bye.